Hello mga kasyag. Niataron din sa bukid, probinsya sa Bohol din sa barangay Tambungan, Kandihay Bohol nga pinianan sa akong mga ginikanan ug dinhi sad ko nagdako. Ang akong gihimo karon nagtanom taog lansones. Mayo na laman na ay ikabilin sa atong mga anak ug apo. Kay basin puhon na sila runay makaon sila. Kung kaluy-as Ginoo nga makaabot pa tanan tagan pa tagtaas nga kinabuhi makakaon ta niya atong itanom nga lansones. So thank you for watching mga guys, mga kasyag.